Алқса. Ендігі сөзді Гороулдан естіп. Әне Гороулы жиылған халықтың алдында тұрып, Алла маған аға Юныс перизаттай сұлу тәкізе ярды мүнәсіп көргеніне көлі қош болып, қолына тілі сазын алып түрлі жерлерден тымсаллар келдіріп, белгілерім ешіткілмедің дадымды, бір яр саудасына düştім да келдім. Bir Faridin savdasına düşmüşem, Hamzası çalındı, ol bir marat dedim, hani ne deyip durgun ciğeri? Beylerim yeşitken o minim doğdum diş otun o mine girip kar etti. Bir feridin savda sınav düşmüşem hamzesi canımla Жанған жоңымға от қал яқапсан Жүз мүң жылға әйліп Әп қаршын қалқап сана Үш қотын амені дауға дүріп дауыр әтті Дүріп дауыр әтті Bir yavrum kinildi dağa kalemdir hatta Kırıp dağır etti Ata ağa yılı sözünü öğretti.